Waduh, tumben jalanan sepi banget ini. Biasanya mah ada aja yang mondar mandir ini. Jalan gerobak, motor apa, anak-anak pada teriak-teriakan. Berisik banget, jadi gue mau begawe susah. Mumpung sepi ya, gua mau bersihin kandang burung dulu dah. Yuk, kita bersih-bersih dulu dah, mumpung lagi sepi. Ribet enak. Jalan terus ya. Waduh, ada aja nih. Iya nih tukang bantal. Aduh. Iya. Tadi mah sepi banget, heran giliran gue megang kerjaan ada aja yang lewat. Ampun, jago ada ah. Huh. Kayak orang boleh ngintip kalau orang kerja. Si Bang. Buset, ada aja nih. Aduh, gua mah. Dulu, aduh gua. Aduh, ada aja heran. Sendal Bang, sendal Bang. Sendal gua. Sendal gua mah. Maaf ya Bang ya. Si Bang. Ya aja lo. Heran gua mah. Ngapa itu orang? Ruwet aja punya hati ngeruwet. Darah tinggi kali. Tuh. Kayak orang asal keluar beludah, asal keluar beludah mulu. Mengapa sih lu marah-marah mulu? Dari dalam marah-marah. Kan lu punya darah tinggi. Ya, gimana sih lu? Ya bukan, giliran kita begawe aja. Ada aja yang lewat yang mondar mandir. Tadi mah sepi banget kita lagi duduk mah. Sabar apa orang mah ya. Ya namanya jalanan ya, si cakra. Daripada dengerin lu mendingan gua ngayap dah, ngomel mulu, puyeng gua. Ya. Lu mau ke sono? Iya. Kalau mau ke sono lu lewat sono, motor mendingan lu matiin. Lu emang apa? Soalnya dia mah darah tinggi, ntar lu diomelin. Gitu ya? Iya. Gua mau bilangin aja, ya. Ya sih muter balik aja dah. Lu jangan, lu mau ke sono, lu jalan-jalan aja. Lu sono. Abang yang baju ono no. Orang pakai kacamata. Oh, ya udah dah ya Bang. Bang sih Bang ya. Iya. Ada aja dah. Wah, motor berat banget. Ini kali orangnya. Bang, numpang lewat Bang ya? Ah, ilah, ada aja kagak ada berhentinya nih, ampun dah gua mah. Motor emang apa kayak tuntun? Lah habis gimana ya? Nyalain. Ah, biar cepet lu. Hah? Cepat banget gua. Ampun dah gua mah. Maaf Bang ya. Jadi tuntun lagi lama. Matiin, bukan. Motor, motor lu. Orang serba salah banget. Heran tadi mah kagak ada orang, gua lagi duduk, giliran begawe ada aja yang lewat. Orang sih ya, gerutu mulu. Motor gua tuntun salah, gua nyalain salah. Ngomel mulu kayak orang jual TV rugi. Dah. Ngomong apaan lo? Bang ya Bang. Serius, Bang. Bang, udah ngapa jangan marah mulu Bang? Bukan, habisnya tadi mah sepi banget. Biarin orang lewat emang apa sih? Ah, orang lagi darah tinggi begitu, entar kumat aja. Udah Udah amat bawa dah, kumat, santai kumat ya, dah. santai. Habis, kita ini orang lewat, ini lewat. Jadi semuanya pada lewat dah. Udah, Udah, gua ntar madah. abang kumat. Ah, Tuh, kepala gua jadi keliengan tuh. kan? Tuh, Tuh, Lah. kan? Lah. Apa kata dia? Udah, dah. Aduh.